goute, fer goute, fer goute de mo kamwad, fer goute. Ki pozision fami, mo espere zot bien, zot korek, zot serye. Bienveni dan nou siziem epizod Enn Ti Dialog. Ek dezole pou sa ti retar la, nou akiz enn ti retar akoz enn de ti problem teknik, me nou fini redres partou, reset partou. Mo ena le pli gran plezir zordi pou met enn ti dialog avek enn gran misie, enn misie ki'nn fer enn gran parkour profesionel, ek zordi nou pou ena lokazion koz avek misie Armoogum Parsooramen. Misie Armoogum Parsooramen, bonswar e mersi aksepte nou invitasion. Mersi, Kevin. Mo bien kontan ki zot inn pans mwa pou fer sa emision la ansam. E kom li konsern Morisien, right? E sa vreman, li enn kiksoz ki mo bien krwar ladan. E mo touzour la pou promouvwar lakiltir morisienn. E donk, li tonm tre bien, li dan lalign bien, e de mo vizion mem de Lil Moris. Ou ideolozi. Absoliman. Orit masala, mersi boukou. Donk, nou ena nou dal pouri. Wi, mama. Dal pouri lakaz mama. Lakaz mama, hein? Donk, mo bien kontan sa term lakaz mama. Lakaz mama. Fer mwa pans mo mama. Ou konpran? Kan mo koz lakaz mama, enn retour aux sources, enn retour au fondement. Exactement, exactement. Enn retour au Mata Pita Guru Devo. Exactement. Avan ki mo servi ou, mo pou gagn lokazion, loner servi ou, malgre ki ou mem prepar sa, lafami prepare. Mo bizin dir ou ki lakaz mama, kifer lakaz mama, premierman, kouma sa, kouma li koumanse, ek mo gagn lokazion repet li ankor, lakaz mama inn koumanse an 2012. Wi. Par nou gran frer Girish. Girish inn etidie an Ostrali. Wi, wi. Ultimately, li res laba mem. Ah wi, dakor. Li res laba. Ek sa fer 20 an ki li dan Ostrali. Girish, ariv enn moman ou nou vwayaz boukou. Nou, bann Morisien ki nou sarye nou kiltir, nou. Ek nou kiltir kiliner vreman inportan kot nou ale. Malgre ki nou al dan Lerop, nou anvi manz dal pouri, hein. Absoliman. Donk, Girish ti ariv enn moman an 2012, li ena anvi manz enn bon briani. Li pe rod zepis briani partou, pa'nn gagn zepis. Donk, la kot sa lide vini, e nou amenn enpe zepis pou limem, premierman. Ek par laswit, li kontakte, pran depi lesid pou vinn ziska lenor, mem a Rodrig, li kontakte plizier bann antreprener, wi, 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 bien pran tou sa bann prodwi la, zot export sa an Ostrali, ek laba li fer ladistribision partou an Ostrali. Donk, pran depi Victoria, Brisbane, Melbourne, partou. Tre, tre bien, mo bien felisit Girish pou sa, hein, Girish. Parski sa, ou kone kalite, kouma li pe konsolid lakiltir morisienn, me anmemtan promouvwar Moris. Parski bann Morisien ki pe gagn sa bann prodwi Moris la, bann lezot, bann Ostralien pe vinn manze zot osi. Wi, wi, zot pe dekouver nou kiltir. E lerla zot anvi vinn get Moris osi. Ek pou dir ou ki, bon, pou fer sa sorti Moris al an Ostrali, se enn gro travay. Ek deryer sa gro travay la, nou ena misie Dhananjay Ramjattan. Wi, wi. Misie Ramjattan, enn zenn ki ena preske 75 an, preske, enn zenn, tre zenn, ek mo panse limem ki'nn kotway ou, wi, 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 plizier fwa inn koz avek ou. Misie Ramjattan pe fer enn travay extraordiner ek nou felisit li pou sa travay ki li pe kontign prezerv nou kiltir la. Wi, wi. Ou dakor avek mwa, misie Armoogum, parmi bann premie zafer, kan nou retourn depi enn pei, e nou manz enn bon per dal pouri. Absoliman, wi, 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 absoliman, wi. Ek ou ki pou sorti airport, premie plas kot nou pou ale, nou pou al bazar Mahebourg an plas. Exactement, wi. Mahebourg pou nou al manz enn ti dal pouri. Mo bizin dir ou, kan mo ti Lafrans, mo travay 7 an Paris, be mo al rod mo dal pouri, mo al rod mo bann manze morisien, e sa fer nou boukou plezir. Ou konpran? E sa, se enn prodwi morisien ki tou dimoun kontan met lake pou al aste dal pouri. Ah wi, wi. Bon, les mo servi ou, hein, enn bon orit fre ki sorti Mahebourg. Hein. Fek gagne. Fek gagne. Mersi, mersi. Plezir. Les mo akonpagn ou, mwa osi. Wi. Bon, lafami, nou pe gout enn bon kari orit masala avek enn bon dal pouri lakaz mama. Mo les ou dekouver sa, wi, ek ou donn mwa ou lopinion lor dal pouri la, biensir, hein. Mo dir madam Telly, mo pou bizin enn ti kari o rout pou amenn dan lakaz. Mo bizin dir, dal pouri la, malgre li o rit, ou gagn dal pouri la so saver, anmemtan, e o rit la, san dout, kari o rit ki Telly inn prepare, vreman, li ena enn lame pou sa, li. Zot dir sa. Pa zis sa, la, an dot mo, nou pe gagn enn dal pouri ek enn kari o rit ki sorti lakaz mama. Vwala, vwala, exakteman sa, hein. Donk, mwa de mo par, mo bizin dir madam Telly. Mo rekomann bann Morisien, sa dal pouri la inn fini ready made. Ready made, yeah. Dan 1 minit, ou met dan mikro-ond. Mo kone boukou bann Morisien manz sa, hein. Mo ankouraz zot fer li. Gagn li, partaz li, promouvwar li, e se enn kado ki nou kapav ofer. Exakteman. Kan nou pe al alexteryer, bann dimoun pou bien kontan. Sa kantite zefor ki lekip Lakaz Mama inn mete deryer pou prodwir sa tip dal pouri la, ek met li a lexportasion, prezerv li pou ki, kan li pe distribie atraver lemond, bann la gagn sa mem gou la. Se enn travay imans ki bann la fer. Sa, mo bizin salie zot, hein, parski E mo bizin dir ou osi ki Lakaz Mama, li pa pe anvi compete avek personn. So, li ena enn bi, li dir koumsa, nou kapav manz dal pouri toulezour gramatin, nou rod nou dal pouri gramatin, midi, 3 er. Me kifer nou pa rod fer dal pouri vinn enn parti integran dan nou dine? Poukwa pa? E Lakaz Mama, li dir, li, li ena anvi pran sa pozision la. Se, vi ki dal pouri Lakaz Mama, li deza pack, ready made. Exakteman, li pratik. Donk, vreman pratik. Servi li pou dine osi. Servi li pou dine. Donk, se enn de so bann obzektif pou met dal pouri pou dinner market. Ek nou kont. Bien bon, bien bon, mo bien kontan sa. Ek, mo pou dir Lakaz Mama, an mem tan, si ou permet mwa. Bien sir, bien sir. Dan mo domenn, mo bizin dir ki nou kapav fer, pa enn promosion, hein, me kouma dir, nou ofer loportinite bann dimoun ki pa kapav gagn sa dal pouri la. Hein, nou ofer zot. Mo pans bann home. Zisteman. Mo pans bann landrwa parey, nou kapav donn zot, omwin zot gagn lokazion zot osi gout li e manz li, hein. Mo panse, nou, Girish, ou mem Misie Ramjattan pe swiv nou. Zot kapav reponn toutswit, hein. Ek mo perswade ki Lakaz Mama pou in dan sa proze la. Parski nou, Global Rainbow, pandan Covid, nou distribie a 2000 fami bann food pack. Ou konpran? E sa, lefe kouma li ete, li fasil. Wi. Ou kapav nek met li dan pak la, li pa enn problem. Exak. E donk, dimoun la kapav gout li omwin. Les la, sa se la kontribision de la diaspora. Exakteman. Pe retourn lakaz mama, pe avoy kiksoz pou mama dan Moris. Exakteman. E mo bizin dir ou osi ki tou sales ki fer an Ostrali, ena enn poursantaz ladan ki retourn a Moris. Bien bon sa. Sa filozofi de giving back, yeah, enn kiksoz ki bien inportan. E mo pou salie sa, mo dir nou bann kamarad Girish ek Dhananjay. Dhananjay. Yes. Sa bon travay ki zot pe fer la. Touzour panse kouma mo dir, mo kone ki zot pe fer li deza, hein. Mo dir zot sa ki fer, samem ki'nn gid mo lavi. E Kevin, ou ankor pli zenn. Tou seki tou mwa inn reisi la, se bann blessings ki'nn vini sa. Se bann bon travay ki ou fer, ou konpran? Ninport ki bon travay ou fer, me selman ena enn kondision ladan. Kan ou pe ed enn dimoun, pa atann nanye de li. Of course. You are doing for God. You are doing it for God, not for that person. Lerla, Bondie inn fini get ou kont lao li. San ki ou kone, ou kont pe kredite. Exactement. E demin ou dan enn difikilte, li avoy ou larzan par dalo. Ou konpran? Wi, wi. Genuine, bann ka parey. Lerla ou progrese osi. Mo'nn temwagn li, ek mo perswade, mwa osi, si mwa mo pa gagn li, mo zanfan gagn li. Mwa, mo'nn fer lexperyans. Exactement. Kouma ou pe dir la, Nil pou gagn bann bon travay ki ou fer, Nil pou gagn li. Ou pou gagn li, me Nil osi pou gagn li. Mwa, mo'nn viv sa ek mo bann zanfan, mo lexperyans. Ou realiz ou, alor donk, se sa ki mo ti kontan met lanfaz lor sa pwin la. Nou tou, Kan nou dan sa lavi la, ou kone ki kalite langazman mo'nn pran mwa pou lavi sosial mintnan, kan mo'nn retire, mo'nn rant dan Global Rainbow depi laz 60 an. Mo'nn mem fer enn pledge avek Bondie. Ok. Hein? Mo dir li, tou lane ki ou pou donn mwa apre 60 an, mo pou donn ou li. Servi mwa pou mo servi ou bann dimoun ki dan difikilte. Sa langazman la mo'nn pran. Mo'nn dir mo pou kontigne sa mision servir limanite ziska dernie soupir. Sa mo mision e sa mo filozofi de lavi. E Bondie ki gard mwa an bonn sante, Bondie ki get mwa bien, parski li kone mo bizin fer enn travay la. Toulezour nou lev avek enn sourir. Absoliman. E bon, la nou ena Lakaz Mama ki reponn, li dir zisteman seki ou pe dir la, Lakaz Mama osi ena enn fondasion pou fer exakteman seki ou pe dir la, Ah, be, super. Retourn sa. Super, mo bien kontan, mo felisit zot, hein. Mersi boukou. Non, non, se bon. Mersi boukou, Madam Tei. Kari orit super bon. Donk, nou pe donn lide Madam Tei pou al fer enn Lakaz Mama kot li la. Li deza, li form parti integrant dan tou lakaz. Dan tou lakaz, ena enn Lakaz Mama. Nou fer enn dan Magour, hein. Donk, lor sa bann mo la, mo bizin dir ou mersi boukou, Misie Armoogum Parsuramen. Sa inn fer mwa enn gran plezir, loner pou partaz sa ti dialog la avek ou. Nou gout enn ti zafer anmemtan, me kom le prinsip de nou ti dialog, nou pa retourn lame vid e ke nou osi nou amenn plizier bann zafer, anfin, an partikilie depi Lakaz Mama, biensir, e pou Madam Tei osi. Nou koumans pou mo remet ou enn shield. Mersi. Les mo tir li. Li fer soso. Lakaz Mama, li servi Australie antie, me kot so headquarter ete? Moris. Non, ofet, a Curepipe. A Curepipe. A Curepipe. Epi laba, Australie? Melbourne. Laba Melbourne, li koordonn tou laba. Yes, a Melbourne, yes. Yes. Donk, se enn, si ou gete bien, se enn shield an form logo Lakaz Mama ki nou pe koz Moris la, hein. Lakaz Mama, map Moris. Donk, nou ena sa. Super, mersi, mersi. Mo met sa dan mo biro. Ah, mersi. Hein, koumsa li pou... Plezir. Nou pou ena enn, biensir, nou pe koz manze, nou pe koz bann prodwi, nou ena enn tabliye Lakaz Mama. Mama. Ek fer goute. La ou koumans fer lakwizinn la. Biensir. Ale, right. Ek nou ena enn seri de prodwi Lakaz Mama. Mo krwar sa dimoun ki prepar sa bon kari orit la, ou permet mwa, mo pou donn li sa kado la. Biensir, biensir. Si nou kapav apel li, biensir. Vwala, to gagn kado Lakaz Mama. Koumsa to kapav fer enn lot bon kari. Ki kari ou le lot kou la? Ah wi, seki ou dir. Vwala, to bizin met li lor twa la, hein. Wi, kari pwason braze. Ah wi. Koste enn tigit isi. La, li bon la, we. La, vwala. E ou vinn tigit pou kamera trouv ou. La, enn bon, mersi boukou, Madam Tei. Mersi ou mem. Plezir. Apre, bon, biensir, nou ena plin prodwi. Si ou kontan bann ti boulet, donk, sa bann prodwi la available dan lokal, dan tou supermarse a Moris. Super, super. Donk, dan tou supermarse, ou al dan so so seksion. Seksion. Zot met enn seksion Lakaz Mama, ou Mo panse, wi, zot koz bann la, zot met enn seksion Lakaz Mama. Lakaz Mama. Li kapav dan Mauritius, me Lakaz Mama pou interesan. Exakteman. Kre sa slogan la. Sa slogan la. Wi, sa etiket Lakaz Mama. Lakaz Mama, Morisien avan tou. Wi, wi, wi. Donk, nou ena plizier tip boulet, boulet veg, boulet kebab, boulet pwason sale. Mama, donk, sa ladan. Sa ladan. Nou ena nou farata lokal, nou farata. Oh la la. Ek, biensir, dal pouri, hein, dal pouri ki ou'nn gagn lokazion goute, hein. Ek, vwala. Nou amenn li dan so pak, hein, dan so pak pou ou. Enn ti... Tousala ou pe ofer mwa la? Tousala pe ofer ou, biensir. An giz de, Mersi. Non, non, okontrer, hein. Enn remersiman. Donk, mo bizin dir a tou nou bann fami ki Misie Armoogum Parsuramen, li ena enn ris karyer o nivo profesionel, koumanse antan ki ansegnan, prezidan Village Council, depite, minis, direkter l'UNESCO. UNESCO direkter, direkter, Senior Advisor World Bank. Senior Advisor World Bank, ek ou'nn mem dekore par le gouvernman de Tamil, le gouverner de Tamil Nadu, Tamil Nadu. Honoris causa. E a Moris? eski ou'nn et dekore? Mo bizin remersie Dokter Navin Ramgoolam, yes, ki'nn rekonet mo kontribision dan enn fason non partizan. E se li ki'nn donn mwa GOSK. Wow. E mo rekonesan parski sa tit la, hein, li tous ou. Mo dir, e mo pli kontan, li'nn rekonet mwa parski li pa ti mo dan mo parti, kouma ou kone, me li'nn konn apresie mo kontribision, mo zis valer, li'nn donn mwa sa tit la, ki mo bien, bien kontan, mo bien apresie. Donk, fami, mo bizin dir zot mersi boukou, zot inn swiv nou tout au long de sa antretien la. Sa inn fer nou vreman plezir pou lir tou zot bann komanter ek tou zot bann kestion. Nou pou ena lokazion gagn ankor bann lezot intervenan pou partaz bann ti zistwar pou, kouma dir, nou bann zenerasion fitir kapav temwagne. Ek la, seki nou pe fer, nou pe zis record enn parti de listwar an se moman, e mo bizin dir zot mersi. Donk, sur ce, mo dir zot bon apeti si zot pe pas atab. Mo retrouv zot semenn prosenn pou enn lot emision. Misie Armoogum Parsuramen, mersi boukou. Mersi bien, mersi Kevin, e mersi a tout la grande famille mauricienne, diaspora, Maurice, Rodrigues, Agalega, ki pe ekout nou. Mo bien kontan e mo swet zot boukou de boner dan zot lavi. E gard, rapel ki mo'nn dir taler la, nou tou fer enn ti lapriyer spesial pou nou zoli pei, nou zoli lakaz mama, nou Moris, kapav kontigne reyone e kontigne donn nou bann zanfan lespwar pou enn bon lavenir. Mersi. Donk, mersi boukou e kontign swiv paz Lakaz Mama lor Facebook, paz Fer Goute pou nou bann prosenn live. Sur ce, mersi boukou fami. Bye bye et à la prochaine. Fer Goute, Fer Goute, Fer Goute de mo kamwad, Fer Goute. Bon briani ek satini, ti dal pouri, domili, vini enn minn bwi, tiana pouri, gato zez li.